Are you in France or in the neighboring countries and you wondering how to send your goods to the Gambia? Now worry no more. Juara is here to help you send your materials to the Gambia in a very fast, safe and reliable. Juara send all kind of cars in his container, motorbikes, refrigerators, gas cookers, washing machines, carpets, mattresses, furnitures and many more. Juara and his team also deliver it to doorsteps in the Gambia, from Kombos to the village. Contact Juara on +33 61 690 3167 or +33 67 62 92 380. Baadiŋolu, n naata le kotoke de, n niŋ Siisoo Habbat Sawda. Siisoo Habbat Sawda niŋ miŋ ne naata, i ko wo loŋ Miracle Honey. Ɲiŋ Miracle Honey, a ka miŋ ne jaara hadamadiŋo jaatoo kono. I ko dabaroo miŋ ye a loŋ ko a denta domoroo fannaa la karoo la ka taa konoo kono. Dabaroo miŋ ye a loŋ ko hani niŋ a tara i ye a domo le, kabiriŋ sanji 20 koomanto, hani niŋ a tara kunuŋ noŋ i ye a domo, a be i toora kaŋ. N baadiŋo, niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa i ye a domo, i ye a ke jii kandoo kono, i ye a miŋ. Miniti 30, ŋa wo le dii i la. Ɲiŋ Miracle Honey be a la dookuwo ke la, i ye a bee foonoo fo a bee seneyaa. A maŋ daŋ wo la de. I ko, moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i konoo ka yiti, i maŋ a loŋ miŋ ka i konoo yitindi. Niŋ i ye ɲiŋ Miracle Honey taa, i ye a miŋ, a ɲanta ke la ɲaamiŋ, i niŋ kono yitoo talaata kabiriŋ duniyaa fo alikiyaama. A maŋ daŋ wo fanaŋ na de. Moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko gaasoo be i konoo kono, Miracle Honey taa, i ye a muta i ye a miŋ, i niŋ gaasoo ka talaa wo la. Hani kabi a maŋ daŋ ɲiŋ na. N ko, miŋ ne fanaŋ bi jee, i ko keŋo. Tubaaboolu ka a fo miŋ na ko fat. Keŋo duŋ niŋ a siyaata hadamadiŋo konoo kono, moo be i ye a la mantooroo miŋ na. Niŋ i lafita, i si taa ite la bitiki bundaa miŋ bota muntu Chokis Town. N ko i be ali ye Banjul le de, Baseela. Hani Senegal, Siisoo Habbat Sawda, a ye dulaa soto jee. Mali, Guinée Bissau, Mauritanie, Ivory Coast. A maŋ daŋ ɲiŋ dulaalu la de. Hani France, walla i suulata i niŋ Siisoo Habbat Sawda ye ali buloo duŋ ɲoo la. I be nomba miŋ kumandi la, a felentiŋ. 9954 919, 6954 919, 7954 919, 3954 919, 4399 462. Muŋ ne mu ɲaatotaa ti? Ka wuli luŋ wo luŋ, fo ka i taroo koosa loŋ baŋ? Fo ka koleyaalu taki loŋ ka tambi i la baŋ? Fo ka soobeeyaa loŋ puru ka hammoolu timmandi baŋ? I meeta ntolu je la le ko moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ taa kese bo la jaba to. Nduŋ waati wo waati n fanaŋ si a yitandi i la ko tooɲaa te wo kumoo to. N juubee baŋ saayiŋ, n ka tii le fo santo, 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 santo. Nduŋ hani a tara n maŋ futa dandulaa faŋ, i si a loŋ n be siloo le kaŋ. Gambiya dinkendoolu. Gambiya dinkendoolu minnu ye a loŋ ko i pareeta le ka dookuwo ke, ka faliŋo ke moolu la saatariɲaa la. ST loŋ, Brikama Boyo, the Gambian Dream. N ka n na dreamsolu build le with Global Properties. Innovative Property Solutions. Te noonu parce que Mohamed nelaw na. So ñun, man ma wàcca, man maa ngi si kanam, Thierno tam mu ngi si kanam. Thierno ubbi bunta bi wàcca, ma wàcca. So mu des Kibili ak Aïcha Fatima. Kibili ak Aïcha Fatima ak Mohamed si gannaaw. So fanaa Fatima, Aïcha ubbi bunta bi, beneen bunta bi daw génna. So xam naa Kibili tam foog ne Mohamed wàccaale na, ndeke Mohamed moom ngay nelaw, moom tam wàcca rek tëj bunti bunta. Papa Thierno tëj, man itam ma tëj, Fatima, Aïcha tam daw dem. Hello, wonderful viewers, wonderful subscribers. This is Active TV again for another fast and a quick update. M baadiŋolu, m be ali bee tentu la, m be ali bee jayi la, m be ali bee bisimila la koteke Active TV puru ka naa kibaaroo bondi ali ye naŋ koteke miŋ ye a loŋ ko a ka bo Gambia bankoo kaŋ, anduŋ a be dendiŋ Bubacarr Bob Keita la aniŋ a la musoo miŋ ye a loŋ ko a la futuwo banta, i ka a fo miŋ ye ko Sainabou Mbye, moo jamaalu ka a ye ko Sax Beauty. Sainabou Mbye, ate le fanaŋ diyaamuta ka sayinkandiroolu ke kuwolu la miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Mohamed la saa la dindiŋo miŋ ye a loŋ ko i ko ate Sainabou Mbye, ate le ɲinata a la motoo kono. Motoo be kandiriŋ kendeke, kendeke, kendeke. Weeroolu bee be seleriŋ. Sainabou explains how the incident happened, how Mohamed got locked inside the car. A diyaamuta ka kuwo ɲiŋ bee sayinkaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ ɲiŋ dindiŋo la kuwolu la, dindiŋo ɲiŋ a tarata motoo kono ɲaadii le, fo a toorata motoo kono, fo i ye a jindi motoo kono, fo a taata lepitaanoo to. Sainabou Mbye musoo ɲiŋ a diyaamuta le ka sayinkandiroolu ke kuwo ɲiŋ na. Noonu, parce que Mohamed nelaw na. So ñun, man ma wàcca, man maa ngi si kanam, Thierno tam mu ngi si kanam. Thierno ubbi bunta bi wàcca, man ma wàcca. So mu des Kibili ak Aïcha Fatima. Kibili ak Aïcha Fatima ak Mohamed si gannaaw. So foog naa Fatima, Aïcha ubbi bunta bi, beneen bunta bi daw génna. So xam naa Kibili tam foog ne Mohamed wàccaale na. Ndeke Mohamed moom ngay nelaw, moom tam wàcca rek tëj bunti bunta. Papa Thierno tëj. Man itam ma tëj. Fatima, Aïcha tam daw dem. So man noonu laa duggee si biir kër bi, maa ngi dimbale gaay paak si biir. Thierno mu ne, after, Thierno mu ngi war a delluwaat, because moom moo war a ànd ak truck driver ñu delluwaat si kër bi pour jëliwaat bagage yu des. Waaye boobu noonu fekk Fatou, yaayi Mohamed, moom mu ngi si kër bi di paak bagage yu des, di xaar truck driver mu dellusi pour jël si second trip bi. So noonu la Thierno àndee ak truck driver pour gaay delluwaat jëli second trip bi ak Kibili yëpp. So man li ma nekkee si néeg bi noonu, man maa ngi foog ne Papa Thierno ànd na ak Mohamed, because Mohamed daf dee toppa kii Thierno always, because like that's like a routine. Mohamed daf dee mën a nekk si suma loxo, daf dee nekk si lifin, Thierno daf dee mën a nekk si anybody, because du liir. So daf dee mën a ànd ak ku nekk. Suñ boy si koñ yi sax dañ dee mën a ànd. So man ma foog ne dafa toppa ñoom Thierno ak truck bi. Thierno tam mu ngi foog ne ñoom dañ dugga ak xale yi, moom dafa dugga ak xale yi si biir. Ndeke Mohamed mu ngi tëdd si moto bi. Thierno tëj bunta moto bi, dem ak truck bi. Because beneen moto bi mu ngi foofu noonu, suma moto saak boobu mu ngi si kër bi foofu noonu. So Thierno dafa war a indiwaale moto boobu noonu. So moo tax yóbbuwul suma moto bi, mu bàyyi moto bi si bunti kër bi foofu noonu pour su ñëwee, suy ñëw mu mun a indiwaale beneen moto bi, because last trip bi la te Fatou dafa war a ñëwaale. Ñii noonu nañ delloo. Fatou, could you imagine, ñii xale bi mu ngi tëdd si moto bi, ñun ñu ngi si biir néeg bi foog ne xale bi dem na ak Thierno, ñu ngi paak si biir. Thierno tam dem na. Boori 2 yooyu ba boori 5, imagine de, after 3 hours. Hey, Thierno dem. Thierno ñëw, gaay bu ñëwee ak truck bi ak bagage, mu dugga si biir, Fatou tam di wàcce yeneen bagage rek. Kibili mu ne caabi moto bi, naka dégg ma, caabi moto bi, mobile am bi daf ko bàyyoon si moto bi. Mu ne xaaral ma dem jëli suma mobile bi, mu ngi si moto bi. Kibili noonu la demee ubbi bunti moto bi rek, fekk Mohamed mu ngi dëpp foofu noonu rek. Mu ne ay, waaye fekk bu ma ubbi moto bi di gis Mohamed, ne kii yaay, kii la ma koy fekk suñ benn neighbor mu ngi toog si koñ bi foofu noonu. Am na opposite kër bi foofu, am neighbor si, am na tàngaay bi moo tax ñu ngi toog si mbedda bi. Kooku mu laaj ko lu xew. After moom mu génne Kibili mu ñëw, after foog naa man bu ma génne jigéen bi sax laa gis mu ngi amee Mohamed. Soo gisee Mohamed yaramam bi mu ngi like, man ma foog ne dee na. Maa ngi jooy, ma ne Mohamed dee na. Jigéen mu ngi amee, mu ne déedéet, kii deewul, sotti leen ko ndox. Jigéen bi si boppam moo ñëw di ñu dimbali. Sotti leen ko ndox. After ma ne kii dee na, ñu ne ma déedéet, yóbbu leen ko lopitaan. Deeyut. Ñun noonu lañ ko jëlee, ñu ros ko. After ma ne Papa Thierno, xanaa ma foog ne yow da nga yóbbu Mohamed. Papa Thierno mu ne ma man maa ngi foog ne Mohamed mu ngi fii ak yéen. So si laa understand ne, ndeke moom mu ngi foog ne mu ngi ak ñun, ñun tam ñu ngi foog ne Papa Thierno mu ngi ñun. Ndeke Mohamed mu ngi si moto bi. Xam naa léegi lu mu amut oxygène nag, loolu moo ko suffocate. Ndeke Mohamed mu ngi wëcc foofu noonu yëpp, billahi, xale bi soona ba bëgg a dee, Fatou. Ñun ñu daw yóbbu ko Afrimed. Bi ñu ko yóbboo Afrimed, gars yi kirti kirti si moom, defal ko oxygène. Amuñ fa 1 hour bu correct sax. Gars yi ñu ne ñoom ñu ngi ko lifin de, mu ngi nooki, waaye nookee bi mu ngi, pulse am bi mu ngi fluctuate. Gars yi ñu ne ñu yóbbu ko Banjul. Noonu la ñu dugalee si ambulance bi, yóbbu ñu Banjul. Buñ demee ba Banjul, Banjul tam nekk si kirti karta, kirti karta, kirti karta affaire yi xale bi. Kirti karta affaire yi xale bi ba bugg a dee. Man ma gis ne lii mu ngi worse. Ma gis ne lii mu ngi worse. Ma ne leen ne léegi dama bugg a xale bi yóbbu ko Dakar, mooy Monday bi. Gaa ñi ne léegi dinañ leen prepare. Ñun noonu lañ defee arrangement kurtu kurtu. Jël affaire yi air ambulance bi nii ma ko yóbbu. Ñu àgga Dakar Monday. Bu ñu àggee Dakar, di see Monday boobu noonu, boori 7 yooyu, ñu àgga Dakar. Bu ñu àggee Dakar, gars yi admit ko si lopitaan bi. Ñu ko admit si lopitaan bi, gars yi laaj ma lu xew. Ma expliqué leen everything lu ko dal. Gars yi noonu lañ nekkee di kirti karta xale bi, di kirti karta xale bi, di Monday ba Thursday, ba Friday, ba si Arafat bi. Si la mujjee gaañu. Gaañu na, ma ne xale bi gaañu na, gars yi try nañ ba soona, mënuñ ci dara. Ma M baadiŋolu, wo le keta Sainabou Mbye la kumakaŋolu ti. Sainabou Mbye, komi ali bee ye a loŋ ɲaameŋ, ate lom Bob Keita la musu kotoo ti. Ŋa muŋ moyi i ko Bob Keita a ye Sainabou Mbye bula ɲaameŋ. Sainabou Mbye moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko i ko a maŋ tabiroo noo, a maŋ kuuroo noo, a maŋ boolu kuwo noo, a maŋ fitaroo noo, a maŋ paasiroo noo. Niŋ musoo maŋ ɲiŋ bee noo, m baadiŋolu, wo musoo nafaa le. I ko Bob Keita baamaa a ye tabiroo ke. Wo somandaa Bob Keita bi taa kaŋ dookuu dulaa, a ye a baamaa je koteke a be boolu kuwo la. A ye a yitandi Sainabou la ko hani a ye a tari, ate damba maŋ booloolu bee kuu, bari a si kafu a baamaa ma, wo le be ɲiiɲaa la. I ko Sainabou ye a daa muta ka wuru wuriŋ Bob kunto, ka wuru wuru a kunto, Bob ye a bula jee, Bob taata dookuu dulaa. I ko Sainabou naata messageo dadaa ka a kii Bob ye, messageo miŋ ye a loŋ ko, i ko daa muka haaɲi ka a saata, messageo miŋ ye a loŋ ko a bee keta nendiri baalu le ti, ka kumakaŋolu safee miŋ ye a loŋ ko musoo maŋ ɲaŋ noo wolu fo la a keemaa ye. I ko Bob Keita ye muŋ safee a ye messageo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, i la feŋolu paak, niŋ n naata n maŋ lafi ŋa i tari n na koridaa kono, i la feŋolu paak, i ye taa i la moolu yaa. I ko Sainabou Mbye, a la feŋolu paak wo le ɲaama, a taata a la moolu yaa. I ko Sainabou Mbye, ate naata wo saamoo, a naata taa baariŋ musoo yaa miŋ ye a loŋ ko wo lemu Bob Keita baariŋ musoo ti. I ko biriŋ a taata wo yaa, a ye a yitandi wo la ko, kuma le be n daa de, n lafita ka muŋ fo i ye, bari n maŋ lafi Bob ye a loŋ, anduŋ i kana a fo a ye. I ko baariŋ musoo ko a ye muŋ ne keta? I ko Sainabou Mbye ye a yitandi baariŋ musoo ɲiŋ na ko, Bob, a ye n doomaa le laa ɲoo yaa forcé kono, anduŋ a ye konoo ke a la le, wo lemu a ye a harijendi. I ko baariŋ musoo ye a buloo ke a daa la, baariŋ musoo ye a yitandi a la ko, Sainabou, ɲiŋ te ke noo la kulloo kuwo ti fo Bob si ɲiŋ loŋ. I ko baariŋ musoo naata Bob kumandi a yaa, a ye kuwo ɲiŋ fo Bob ye, Bob maŋ soŋ bii, a maŋ soŋ saama, a ye a yitandi ko musoo ɲiŋ be pareeriŋ ne ka a tookuyaa. I ko musoo fanaŋ ye muŋ yitandi Bob la, wo lemu ɲiŋ ti ko, a ko a ye ate le bula, bari a be kuu ke la a la. Ate Bob, a te musu ɲiniŋ na koteke a la duniyaa baluwo kono. I ko ɲiŋ ne keta Sainabou la kumakaŋolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le fo Bob Keita ye. I ko i naata Bob Keita samba police. Biriŋ Bob taata police, baariŋ musoo le taata police, a ye kuwo ɲiŋ fo police, policeolu naata Bob invite police. I ko biriŋ i ye Bob invite police, i naata kambaanoo ɲiŋ fanaŋ taa, sunkutoo ɲiŋ, i ko muŋ konomaata, wo fanaŋ na kambaanoo. I ko i naata wo fanaŋ kumandi, wo fanaŋ be police, i ye wo niŋ Bob bee muta police. I ko biriŋ wo keta, Fafa Mbye miŋ ye a loŋ ko lawyer le mu a ti, President Adama Barrow, i ko a niŋ a la kuwolu sutiyaata kendeke, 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 fo a la lawyer le faŋo baŋ butoo maŋ koyi i ma. I ko Fatoumata Bah Barrow miŋ ye a loŋ ko wo lemu president wo la musoo ti, i ko a niŋ wo fanaŋ na kuwo sutiyaata kendeke. Fafa Mbye ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ko wo lemu Sainabou Mbye a la uncle ti, a la dad la brother, the same mother and father, i ko wo le naata intervene, wo le ye a yitandi ko i ye wo kambaan doo bula, i ye Bob muta, kaatu i maŋ wo accuse, i ye Bob le accuse. Selective justice, niŋ a ye a tara kuwo ɲiŋ keta wo le ɲaa. A balafaa warata, niŋ i ye a je Gambia bankoo muka taa noo, ɲiŋ loŋ problemolu ti miŋ ye a loŋ ko Gambia bankoo te taa noo. Individualolu miŋ ye a loŋ ko they are rotten, i maŋ nafaa soto na bankoolu kaŋ, wolu le ka tara kuwolu dundi la ɲoo kono doroŋ. Luwaa should be there to guide everyone. The law, it should not be selective justice. The justice should be there for everyone. Yeah. Moo bee le ɲanta ka, niŋ a tara Bob be muta la, kambaanoo ɲanta muta la, niŋ a tara Bob be bula la, kambaanoo ɲanta bula la, niŋ a tara kambaanoo be muta la, Bob ɲanta muta la, niŋ a tara kambaanoo be bula la, Bob ɲanta bula la. I ko bari i naata a fo, i ye Bob muta kaatu i ye wo le accuse, kambaanoo ɲiŋ i ye wo bula. Wo ye taa biriŋ Fafa Mbye ye instructiono dii policeolu ye a bula, bari na Gambia police m bee ye a loŋ ne itelu mu bulukono moolu le ti. A balafaa warata kendeke, kendeke, kendeke. The former Gambian president a la waatoo Yaya Jammeh, m bee ye a loŋ ne policeolu tookuyaa miŋ ye a loŋ ko wo le keta i la aniŋ soojaroolu. M bee ɲaa be a la, NIA i ye muŋ na kiitiyo tee saayiŋ saayiŋ teŋ a maŋ mee. It's because of i ye instructiono le taa, order from the top. Order from the top, wo le keta kuwo ti miŋ ye a loŋ ko is the order of the day Gambia bankoo kaŋ. Niŋ moo naata i arrest, i ko a ye ŋa muŋ ne ke, a ko i ko is an order from the top. I muka a loŋ jumaa le mu top. A fala farata, n baadiŋolu, ɲiŋ maŋ ke jele kuwo ti, bari bituŋ Gambia is a very funny nation. A very, very funny nation. So, m be duwaa la, baawo kuwo ɲiŋ be kiitii dulaa la hani saayiŋ, m be duwaa la Ala Maarii, fo Alamaa a koolaa bee se ke kayiroo ti, bari Sainabou Mbye, moo jamaalu be muŋ yitandi kaŋ, anduŋ wo le mu nte faŋ la miiroo ti. Mohamed, dindiŋo miŋ ye a loŋ ko a faata, a maŋ ɲaŋ na ka faa in vain. Kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ, a be kisikisi kaŋ, wo le mu rape ɲiŋ ti. Bari dindiŋo la faa, wo fanaŋ ɲanta le ka tara kisikisi kaŋ. The same time, wo le faŋo ɲanta ka ke kuwo ti faŋ miŋ ye a loŋ ko a la kisikisiroo semboo faŋo warata, because it's concern a life. Yeah, wo n na duniyaa baluwo le faŋo bota wo to, moo le faata wo to. Wo le ɲanta ka ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta tara kisikisi kaŋ, you know, at a very high speed. But Gambia le be wo ɲaama, it's very sad. Sainabou Mbye la kumakaŋo la, ali bee ye a moyi le, a ye kumoolu minnu banke, dindiŋo ɲiŋ na kuwolu keta ɲaameŋ. Fo a faata. M be duwaa la Alamaa Ala ye kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ. Gambia diŋolu be duniyaa daa wo daa, m be duwaa la fo Alamaa Ala ye kayiroo dii i bee la. This is Active TV Update.